sudah ya. Bengkok pada panas. Begitu, kalau Ada sementara banya su selesai, ban samua kan kapala-kapala nanti banya. Nanti baru. Iya, ada orang yang todong dia dengan pistol di sini. Nah, orangnya gemuk. Nah, tapi mama seng liat dia pung wajah, seng liat kata dia pung poro buncit ka apa, seng liat. Cuma mama dengar dia bilang, "Beta bunu se." Nah, lalu mama kan sebagai seorang ibu begitu, mama bilang, "Lebe bae mo bunu beta, jang bunu beta anak." Nah, begitu. Nah, dari situ lai karna mama su sok itu, mama su seng tau apa yang terjadi. Jadi cuma mama dari situ, lalu mama keluar untuk istrinya di luar, mama memohon lagi. Karna memohon, dia senyum, yang mama bilang, Istri pelaku ini ya? Iya, mama bilang, "Beta punya suami baru meninggal 1 minggu, 2 minggu, 1 hari, hari itu." Dia senyum, karna dia senyum saja, maka mama bataria minta tolong. Karna masyarakat seng tau kata ada kejadian itu. Mama bataria minta tolong, mama bataria, "Tolong e, beta ana dapa pukul, tolong." Baru dari sana dong datang. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.